Guys, welcome back with me, Galnet. Nice banget. Akhirnya kartu memori gue ketemu. Boom. Gila, parah banget. Ini suatu keajaiban, man. Gila. Aduh. Tiba-tiba kayak apa ya? Feeling gue tuh berpikir, oh, kayaknya dia ada di bawah nih. Cari, pakai center set. Ada. Yo, what's up guys? Tadi gue habis nonton bola, dan habis itu gue langsung tidur. Habis itu mandi dan ya tampilan rumah gimana sih? Guys, vlognya sampai sini aja. Enggak sih, gue mau jadiin 2 hari. Jadi apa ya? Jadi 2 hari aja deh. Jadi besok Jumat. Oke, langsung ke hari Jumat. Jadi 1 detik dari sekarang. Selamat datang di hari kedua di vlog. Baru pulang. Dan hari ini hari Jumat. Karena hari Jumat, jadi gue pengen namanya sholat Jumat. Oke. Pertama, kalau misalnya gue sholat Jumat itu, gue harus buka baju. Udah. Terus sejadah. Bentar ya. Sejadah mana? Dia bos sejadah kalau kita ke masjid. Gresek ya. Sorry. Oke guys, gue sholat Jumat dulu. Abis sholat Jumat baru gue lanjutin lagi. Abis sholat Jumat gue bakal nge-vlog lagi. Oke, see you guys. Udah selesai sholat Jumatnya, jadi gue sekarang mau bikin apa ya, reaction tentang GGS parodi gitu. Jadi gue mau lihat parodi GGS. Gue belum lihat karena temen gue ada yang bagus gitu. Katanya ada parodi GGS. Dan dari mana sih? Dari channel mana? Gue lupa deh. Pokoknya ada deh bagus. Terus gue taruh linknya di bawah kalau gue udah bikin reaction ya. Oke, ditunggu. Menurut kalian gue bikin parodi juga gak sih? Bikin parodi GGS juga gak sih? Jadi parodi GGS yang buat rap. Jadi gue bakal bikin rap gitu. Bagus gak sih? Kan belakang rumah gue kan bebas gini kan. Jadi kadang-kadang suka ada capung. Banyak yang bilang ke gue kalau pada minta vlog di sekolah. Ngapain nge-vlog di sekolah? Gini ya, bukannya kenapa-napa, tapi nggak ada ininya, nggak ada maksud gitu, nggak ada intinya mau ngapain vlog di sekolah, kecuali ada acara-acara tertentu atau ada event-event tertentu gitu, baru bisa. Terus Bimo Pradana juga nanya ke gue, Riz, bikin vlog reuni SD lu dong gitu, bikin vlog reuni SD gitu. Gini deh, tulis di komen kalau misalkan lo pengen buatin, kalau misalkan gua reuni SD lo mau tahu gimana bla bla bla. Terus di komen kalau misalkan mau bikin vlognya gue bikinin, kalau misalkan gak mau ya gue nggak bikin gitu. Semua itu terserah kalian gitu loh maksudnya. Hari ini tuh gue pengen bikin reaction tentang parodi GGS. Serius, gue belum nonton ya. Gue baru tahu. Jadi apaan sih? Kok pada ngomong-ngomong apa kayak parodi GGS gitu. Katanya lagi ada parodi GGS yang baru gitu. Ada parodinya. Tapi gue serius gue nggak tahu, dan gue itu apaan sih? Apaan? Gue tanya-tanya itu apaan sih? Oh, itu Riz. Apa namanya? Parodi GGS. Lu gimana sih, ketinggalan zaman? Emang gue ketinggalan zaman? Gue mana tahu kalau misalkan ada parodi GGS. Gue yang penting taunya GGS ganteng-ganteng swag, dah itu doang. Jadi hari ini gue pengen bikin reaction parodi GGS.
my reaction. Jadi kayak apa ya, reaksi gue untuk melihat video itu. Lah kalian pasti tahu lah, kalau nggak tahu cek ya di YouTube reaction by video apa gitu. Udah 2 harian kan gue nggak upload ya, jadi mungkin besok upload lah ya, tenang aja, gue usahain semua, tenang aja. Gue upload selesai, minggu depan vlog upload lagi, bla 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 gitu. Dia mungkin seminggu sekali gitu, nggak bisa sih hampir tiap hari vlog, karena emang kan gue bilang dari vlog pertama kalau misalkan hidup gue itu nggak terlalu gimana gitu, tapi gimana ya, kalau misalkan ada video yang lagi gue kerjain, kalau misalkan lagi ada parodi atau misalkan beatbox kayak gitu, gue bakal bikin behind scan gitu loh. Jadi gini, kemarin gue habis beli sepatu Adidas gitu kan. Nah ini gue belinya di online di Instagram. Kalau kalian bisa cek Instagramnya, namanya itu adalah suhu_shop. Jadi ini barangnya nanti ya biasalah, aku tempat 2 ini standar. Biasa lah, standar lah, Adidas tuh. Taruh standar, Adidas standar, Adidas gimana lah, nggak ori banget, penting Adidas aja tuh di shop. Jadi berhubung gue kalau misalkan kemana-mana kan gue nggak punya sepatu tuh, jadi gue beli aja sepatu Adidas pakai. Gue suka banget sama Adidas sebenarnya. Kaos juga gue Adidas gitu. Adidas semua, sepatu, terus kaos kaki, baju bola Adidas. Gue beli baju Jerman, baju Spanyol, baju Jepang kan Adidas kan. Terus sepatu futsal ternyata gue beli Adidas, ini udah lama gak dipakai, ini Adidas Predator. Ya Allah, ini lama banget, parah sih. Ngerti ya, ini gak disponsor sebenarnya, ini sepatu lama tuh, udah buluk anjing. Kalau ini sepatu buat main futsal, ini juga lama gak dipakai ya. Tuh berdebu. Waktu itu gue pakai ada batu-batu nyangkut kan, karena ada spiral gitu kan ya. Itu Nike yang waktu itu Cristiano Ronaldo pakai. Ya Allah, lebat gue dulu lah. Gue semua sepatu gue terus itu, terus sepatu lagi. Tuh, ini gue gak tau cara nutup gimana anjir. Kayak gini. Sekarang waktunya gue bikin reaction video parodi GGS. Tapi kalau misalkan gue mau bikin parodi GGS juga nggak apa-apa, tapi gue nggak bakal ngikutin yang udah gue tonton, serius. Oke, gini, tulis pendapat kalian kalau misalkan enak gak kalau misalkan gue bikin parodi GGS, atau enggak gue bikin rap, bikin musik, video klip, rap gitu. Gimana menurut kalian? Bagus nggak? Kalau misalkan nanti gue lihat pada bagus, pada ya udah, oke, gitu. Jadi ntar bakal gue bikin. Oke guys, sekarang gue mau bikin video reactionnya. See you guys. Oke guys, sekarang gue mau bikin video my reaction video parodi GGS. Jangan GGS karena masuk ya. See you guys. Ya, selesai bikin reactionnya.
bakal diupload hari ini kalau nggak besok. Oke, cuman berapa ya, 2 hari aja cukup ya. Oke guys, aduh capek banget gue, jam 4 loh. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe, and till next time. Bye.